Od 1999. godine do danas bilo preko 100 napada na severni deo grada sa južne strane, mnogo je krvi proliveno, mnogi Srbi su bili ranjavani i povređivani, mnogi su dali svoje živote za odbranu severnog dela grada. Pa mislim da problem otvaranja Ibarskog mosta ne može da razume niko ko ne živi u Kosovskoj Mitrovici. Zbog svega već što sam rekao, taj potez bi izazvao dodatni strah i strepnju kod Srba. Sa druge strane, taj potez bi značio opet još jedan korak ka zatvaranju opštine Severna Mitrovica, što je i cilj krajnji južne opštine i kosovskih vlasti. Imali smo priliku tada baš kada je kasnije uklanjan Park mira, da tom samom uklanjanju prisustvuje i tadašnji gradonačelnik, mislim da je tada bio gospodin Bahtiri, koji potencirao tu priču kako više ne postoji razloga da ovaj most ne bude funkcionalan i da se ne teži ka ujedinjenju dve opštine. Sa ove tačke gledišta i ovog vremenskog rastojanja mogu da kažem da je bio uspešan, jer su Srbi opet pružili otpor, uspeli su da sačuvaju i svoje domove i sprečili su masovno iseljavanje Srba sa severa Kosova i Metohije. Mislim da su još jednom tada pokazali jedinstvo, da su sačuvali sve 4 opštine na severu, a ne samo Kosovsku Mitrovicu.